ingdeng 42 Bangasena Asong amahang kethek arni katalon. Pini There niphai 25 arni Howraghat MAC constituency keparlo Uttar Borbil Block number 3 Rengreng Jharni along constituency phli Bangasena Asong klembang atum chingrumsi ingdeng 42 Bangasena amahang kethek arni talonpon. Bangso ketalonpon along Kolkata pen kevang Bangasena kongchunbang Bimol Maji pensi Bangasena alama ingthurpon. Bangasena Asong pen kemangpon jasemet ke Bangladesh along district throk apharman 1982 aningkan president pen Bangla longri pu nanghokpilo. Bonta non puta bangso longri chelongdundedet. Lasi Bangladesh along district throk kachelongdunji aphansi Bangasena pen chesongpon nangbom. Nelitum ke Assam arlo pen Karbi Anglong along ke kacheraiji lapen ason ason nangkehangdunji aphan ke ajat ta mathathe pusi Bangasena klembang atum pen chethanpon. Howraghat pen Dorsing Terang, News.